Ayan, guys, ayan, malakas ang ulan. Ulan. Malakas ang ulan, guys. Ayan. Sobrang lakas ng ulan. Kita nyo? Grabing lakas. Yung swimming pool, iba ng kulay. Kasi umapaw kahapon yung doon sa likod. Kaya yan, ganyan. Pumunta dyan sa swimming pool. Malabo na siya. Sobrang lakas kahapon dahil baha dyan. Umapaw sa likod yung tubig. Rain, rain, go away, mama. Mama. Ha? Anong una? Ginsakog ko. Adto didto. Ay, si Momo, oh, takot siya sa kulog. Mama! Umuulan dito. Yan. It's raining. It's raining, guys. It's raining. Oh my God. Ayan.